Үтүө күнүнэн. Бу биһиги культураны сырдатар хоско киирдибит. Манна бастатан туран Анастасия Петровна Лыткина туһунан аҕыйах тылынан кэпсиэхпин баҕарабын. Анастасия Петровна Лыткина Россия уонна Саха сирин үтүөлээх артистката буолар. Чаппараҕа Алаҕар нэһилиэгэр Кураҕай алааска төрөөбүт. Бу ровно бу хаартыската кини ол төрөөбүт алааһыгар кэлэн турара көстөр. Бу уоллаана сүрдээх биллэр историческай хаартыска буолар. Бу Омук сиригэр араас омуктары кытта түспүт хаартыскалара. Манна киһи билэринэн сахалартан Анастасия Петровна Лыткина бар уонна Гаврил Колесов биллиилээх сахабыт ырыаһыта, олоҥхоһута уонна бу турар Ольга Петровна Сидоркевич бу кини Анастасия Петровна үрдэх кэрэ сибэрэлээх, айылҕаттан наһаа күүстээх, олох үчүгэй куоластаах ырыаһыт буолар. Бу биллэр таҥаһын биһиги музейбыт салайааччыта Евдокия Семеновна Сорокоумова бу үтүгүннэрэн оруобуна тикпитэ бу көстөр. Тохтоотоххо бу пианино. Бу Анастасия Петровна Лыткина пианинота. Маны аймахтара предлагайдааннар манна бу музейга бэлэхтээннэр Дьаһалта киирэн ону бу аҕалан туруорар икки сыл буолла. Пианино бэйэтэ туруга үчүгэй, үлэлиир. Бу пианинотын аттыгар олорор бу үлэтин кэмигэр олорор хаартыската бу баар. Онтон бу диэки аастахха бу дьэ биһиэхэ биһиги нэһилиэкпитигэр аатырбыт Иэйии квартет. Кинини төрүттээччи Федор Федорович Гоголев, биллиилээх мелодист, аккомпаниатор, культураҕа улахан этин талаанын көрдөрбүт киһи. Кини төрүт бу олохтоох ыччат. Бу туохха кини бу квартет ситиһиилэрэ суруллан тураллар. Үрдээх элбэх. Онтон бу көстөр баян Федор Федорович Гоголев баяна. Олох бэйэтэ туохтаан өр сыл дьэ бу бу баянтан саҕаламмыта бурдук. Көрдөрүүгэ көстөр Биһиэхэ дьэ өр сылларга кэлэн үлэлээбит Екатерина Марковна Лыткинабыт үлэлээбит историята бу көстөр бүтүннүү. Кини эр дьон народнай хорун кэнники ити народнай хор буолбута бастаан саҕаланыытыгар Светлана Афанасьевна хаҕалаабыта. Онтон биһи нэһилиэк оттон дьолугар диэбит курдук Екатерина Марковна бу нэһилиэккэ кийиит буолан кэлэн дьэ манна ырыа-тойук улахана саҕаланан дьон барыта араас үлэһиттэр Боростуой үлэһититтэн улахан салайааччыта диэри бары сүрдээх элбэх киһи кыттыһаннар. Бу хуорга сүрдээх элбэх киһи постоянно даҕаны ыллаабыттар уонна сүрдээх элбэх киһи ыллаан ааспыта. Сорохтор ыллыы-ыллыыллар эдэр ыччаттар игин онно-манна үөрэххэ игин барбыттар. Чэ таҥас историятыттан манна отдельнай эрэ таҥастар бааллар. Сороҕо кэнники түөрт улахан эр дьон народнай хорун таҥастара кулуупка тураллар. Бу мантан көрдөххө бу бастаан сиидэс курдук боростуой бу хабы таҥастан. Бурдук бэйэлэрэ толкуйдааннар наһаа үчүгэйдик оҥостоннор ыллаан туойан кэлбиттэр эбит. Бу онтон сыыйа народнай хорга бастакы костюм костюм ылыммыттара. Онтон эмиэ хас да көстүүмү ыланнар маннык. Бу былаана эмиэ историялаах. Чурапчы ыһыаҕар 999 киһи ыллаабытыгар кэппит бу маннык таҥастара. Чурапчы улууһа барыта холбоһоннор ыллаабыттарыгар бу маннык таҥас. Попов Петр Гаврильевич диэн кырдьаҕас баар этэ. Ону кыыһа Аграфена Петровна биэрбит суоруната, бэйэтэ оҥорбут суоруната. Маны күүскэ бурдук тардар буолаллар. Бу буоллаҕына эмиэ кэлиилэр, бу бурдук сынньар туох. Суоруна тааһа Бу ат сэптэрэ тураллар барыта. Ыҥыыра диэн, хомуута диэн, ыалара-туһахтара, адаҕата, сыарҕатын төбөтө бу барыта дьон дьон бэлэхтээбиттэрэ бары дьоннор булан биэрбиттэрэ. Бу туут хайыһар турар. Оконешников Гаврил Гаврильевич биэрбитэ. Лыкина Мария Михайловна биэрбит бу туоҕа. Тириим итэр талкылара. Уонна бу тарыыһа сиидэтэ диэн баар. Ол сиидэни буллаҕына тиит мас силиһиттэн оҥороллор эбит. Былыр. Уонна бу Полина Николаевна Дьячковская биэрбитэ биһиэхэ. Кини эһэтэ Дьячковскай Михаил Львович туттубут мала. Бу маны илдьэ баран биһиги салайааччыбыт Егор Дмитриевич Уус Алдаҥҥа бу сиидэни кэпсээн миэстэлэһэн кэлбитэ. Музейдар күрэхтэһиилэригэр. Бу буоллаҕына былыргы харчылар тураллар. Лыткин Александр Васильевич биэрбитэ. Оконешников Иван Семенович өлөрбүт эһэтин төбөтүн чуучала оҥорон бэлэхтээбитэ. Илим турар тымтайдаах, бу былыргы тымтайдар. Протодьяконова Прасковья Николаевна сүктэн кэлэригэр дьонноро биэрбиттэр. Герой ийэ кэлэригэр дьонноро биэрбиттэр. 13 оҕолоох герой ийэ бу кырдьыктан аһаабыттар оҕолор. Протодьяконов Алексей Филиппович манна Чыаппараҕа фотограф эбит. Кини биэрбит урукку тутта сылдьыбыт маһын биэрбиттэрэ оҕолоро. Уонна бу пленкалар бааллар. Олох история баар манна. Олохтоохтон бары. Бу манна киирэбит. Уонна киирдэхпитинэ биһиэхэ бу 90 сыллардааҕы дьиэ макетын курдук оҥордубут. Бу манна буоллаҕына биһиги былыргы биһиги советскай кэм иннинээҕи материаллары уура сатаатыбыт. Ол гынан мааныгылар эмиэ бааллар. Бу сундуктар. Бу сундуктары буоллаҕына бу биһи нэһилиэккэ олорор Олорбут Лыткин Ньукулай диэн киһи сундуугун уолуттан ылбыппыт. Бу мээнэ сундуук буолбатах биһигэр буоллаҕына араарыллар. Бу араарыллан иһин араас сиэмэлэри куталлар эбит. Онтон бу буоллаҕына төһөмө киэргэтэннэр тиминнэн кытары киэргэтэ сатаабыттар. Таҥас угар сундууктара. Бу иһи биэлэргит курдук биһиги биир дойдулаахпыт Мистика Ирина Яковлевна сундууга турар. Аны бу буоллаҕына Сорокоумов Дмитрий Дмитриевичтаах ийэлэрин маллаах иһитэ. Эмиэ маһынан кыһыллан оҥоһуллубут. Ону былыр наар бу харанан кырааскалыыллар эбит. Бу биһи хаамай биһи бары билэргит буолуо Татыйааһа Шеломова Татьяна Ильична ороно. Бу орону кини кэргэн тахан кэлэригэр аҕата аҕата уус киһи эбит. Нуораҕына олорор киһи. Ол киһи бэйэтэ оҥорон кыыһыгар энньэ курдук биэрэн ыыппыт ороно турар. Мантыата буоллаҕына бу тардарга манна кыра мал угуохха сөп. Онно эбии биһи буоллаан туруордубут бу былыргы атах таҥастарын сарыыттан тигиллибит хромовай саппыкы ити Лыткина Мария Михайловна биэрбит оҕотун этэрбэһэ бу хромовай саппыкыта Аны бу ким Лыткин Николай Романовиһы бары билэргит буолуо. Кини бу ыт үтүлүгэ былыр наар ыт үтүлүгүнэн уонна саргынан тигэннэр үтүлүктэнэллэр этэ. Барыта илиинэн тигии. Бу булаана Остуол үрдүгэр турар ыскаап диэн баар буолар эбит. Урут остуол улахан баҕайы буолар эбит. Ол үрдүгэр буолаанна кыра малы угар ыскаап оҥороллор эбит. Бу Андрей Мохначевскайдаах дьоннорун ыскааптара. Бу буллаҕына атаҕынан тигиллэр Истэр массыына бу булан былыргы олоппос. Аны бу Мындаҕаайыттан кэлбит олох былыргы ыскаап быһаамай хас сыллааҕыта биллибэт. Бу Поисеева Александра Дмитриевна кэргэнин дьонун ыскааба. Манна араас иһит уурардаах, ложка бииккэ анньардаах, тардардара даҕаны элбэх, араас тардардардаах бу олус элбэх тардардары оҥороллор эбит бу иһигэр Атын тус-туһунан угуллар полкалардаах, аллараа өттө эмиэ тардардар уонна бу улахан ааннаах миискэ бар ирдэрэ. Бу былыргы эмиэ тугу хара кыраасканан наар сотоллор эбит уонна кыралаан эти быыкаайыктык атын өҥү кыратык кыратык эрэ киллэрэн биэрэллэр эбит. Бу былыргы иһиттэр туохтар Алтан улахан бу алтан сылабаарбыт турар. Онно былыргы чугуун иһиттэр. Былыр буолан бу чох өтүүгэ диэн баар. Бары дьэ чох өтүүгүнэн өтүүктэнэн аҕай биэрбиппит буолуо. Биһиги даҕаны кэмнэргэ баар этэ бу чох өтүүк. Чоҕу уган тусукка уган баран онтон ылан онтон оһох иһиттэн кытардан баран ититэн онон таҥаспытын өтүктээн бары биһи көлүөнэ оннук кэллэҕэ дии. Бу наһаа үчүгэйдик хараллыбыт чабычах. Бу туоһунан оҥоһуллубут Дьясковская Полина Николаевна дьоннорун туга эбит чабычаҕа. Бу кинилэр ыаҕайалара. Аны туран бу этирик маннык этиригинэн онтон биһи таҥас сууйан аҕай биэрдэхпит дии. Урукку былыргы стиральнайбыт буоллаҕа дии. Пахомова Феврония Николаевна бу дьонун этиригин биһиэхэ эмиэ бу көрдөрүүгэ бэлэхтээбитэ. Көмүлүөк оһох макета турар. Ол иһигэр буоллаҕына бу көмүлүөк иһигэр бу Пахома Дуня биэрбит сибээскэтэ, чугуун иһитэ тураллар уонна кини кытыытыгар бу эҥин араастаан оҥоһуллубут былыргы сыпсылар. Бу Местникова Елена Яковлевна киэнэ, бу буоллаҕына Зинаида Семеновна биэрбитэ. Биир буоллаҕына бу туохха хоспутугар өссө үчүгэй буоллун диэн былыргы дьоннор олоро сылдьыбыт кэминээҕи хаартыскалары мунньаммыт таһааттараммыт ыйаатыбыт. Бу манна араас кэмнэри барыта тыһыынча 800 лаахтартан ылата бааллар, ону Инстаграмтан игин буламмыт түһэрэммит бу дьон көрүүтүгэр таһааран туруорабыт. Манты бу хоспутун болоо биһи былыргы дьиэ ол гынан баран биһи бэйэбит билэрбитинэн биһи татыйааспыт ороно турарынан татыйаас хоһо диэммит ааттыыбыт. Бу Екатерина Бонжоевна аатынан балыыһа, балыыһа коллектива Зинаида Семеновна салалтатынан бу бэйэтин коллегаларын олох былыргы бастакы быраастан ылата саҕалаан бу экспонаттары уонна ити ол бу буклеттары оҥорон хас киһи хаартыскатын хомуйан ол кини үлэлии сылдьар Зинаида Семеновна үлэлии сылдьар кэмигэр бу бэйэтэ участковай балыыһа ветераннарын үлэлии сылдьар дьоннорун барытын хомуйталаан хомуйталаан бу музейга бэлэхтээбитэ. Оччолорго былыргыттан саҕалаан бу биһи кыра оҕолор төрүөхтэриттэн ылата бу ыйааһыныттан, бу утуйар оронноруттан ылата маннык маннык хайыыр пленкалыыр остуоллары эҥин барытын мунньан бэлэх бу музейга бэлэхтээбитэ. Бу манна наһаа элбэх үлэһиттэрин хас сыл аайы үлэлээбит үлэһиттэрин хаартыскалара уонна буклеттара бу барытын мунньан, ону мунньан ылан биһиэхэ бэлэхтээн бу музейга миэт үлэһиттэрбит бары бааллар. Бу олох олох туруору охсусун манна төһөлөөх элбэх киһини оҕону төрөппүтэ буолуой? Бу кини туһунан олох кырдьаҕастар уруккуттан ылата быһа хаамай үчүгэй тылларынан ахтар быраастарбыт бу Евдокия Николаевна Оконешникова, дьэ Савватеева бу аҕалаабыт бастакы быраастар бачча сылларга үлэлээн ааспыттар. Бастакы быраас диэн Екатерина Ильична. Ол ону барытын үчүгэй баайдык коллектив мунньан бу биһиэхэҕэ биэрбитэ уонна бу эм былыргы эм угар, эм ыйыыр ыйааһыннара маннык микроскоптара эҥин барыта бу биһиги музейбытыгар бааллар. Кинилэр санаталлар, бу биһи миэт үлэһиттэрбит биһиэхэ кыһамньыларын уонна биһи кинилэргэ бу эдэр дьоннор көмөлөөх хас биирдии бэйэбитигэр үчүгэй сыһыаннарыгар биһи махталбыт улахан. Биһи музейбытыгар урукку өттүгэр бу Аҕа дойду сэриитэ аналлаах материалбыт сүрдээх аҕыйах этэ. Ону бу 75 сылынан турунаныммыт, онтон-онтон сакаастаан нэһилиэнньэбити кытта күүскэ үлэлэһэммит бу Аҕа дойду сэриитигэр аналлаах материал иһин уонна дьоннор биирдии сэрии өйдүүр дьоннор ыччаттара даҕаны эбэтэр оҕолоро, сиэннэрэ бу дьоннорун тустарынан планшетта, буклетта оҥорон аҕалын диэммит мин сакаастаан эккирэтиһэн бу музейбыт төһө баарынан оҥоробут билигин да кэлэр өттүгэр салгыы өссө үлэлэһэ сылдьабыт сорохтор кэнэстэри оҥоро иликтэр онтон бу көрөр материалга сорохтор сабыс саҥалар сорохторо эргэлэр бааллар бу саҥалары биһи былырыын тэриллэрбит саҕана Былааҕа хакаастааммыт ылбыппыт. Онтон бу саамай биир историческай момент биһиэхэ манна буолар. Гаврил Дмитриевич Протояков Сталинградка сэриилэспит хонуутуттан бу быйыл сэриигэ кыттыбыт саллаат кааската кэллэ. Маны Юрьев Александр Викторович оҕолорунан Сталинградка барайдыаннар Бу дьонун дойдубута хайаан да туох эрэ илии тутурдаах тиийиэхтээхпит диэннэр бу каасканы 1000-ҕа атыылаһан илдьэ кэлбиттэр. Онно билигин ити искателлэр диэннэр бааллар. Олор маннык материаллары булаллар эбит уонна биир сыантырга тыас мунньан сарайга уура сылдьаллар эбит. Кэлбит барбыт дьоннор ыйыттахтара онтон көҥүллээтэхтэринэ атыылаһан илдьэ кэлэллэр эбит. Аны бу Александр эдэр киһи үрдээх үчүгэйдик толкуйданан бу Гаврил Дмитриевич сэллэспэ хонуутуттан бу каасканы аҕалан биһиэхэ туттарда. Бу кэлбитэ баара ый курдук буолла. Ону бу көрөргө курдук биирдии түөлбэнэн оҕо дэһиитигэр кыттыбыт дьоннору урут түөлбэнэн оҥотторбуттара ол планшеттара бу тураллар. Онтон бу кэнники маны күүскэ тэрийэрбит саҕана маннык биирдии киһини холобура бу Копырин Григорий аҕа дэһиитэ сылдьыбыт ветеран оҕолоро маннык буклет оҥорон аҕалан биэрэллэр. Манна биһи мутук туруортаан иһэбит. Ханна миэстэ таҕыста эбэтэр атын сирдэргэ барарбытыгар онно идэ бардахпытына эмиэ бу идэ диэки өйдөөх удуобунай. Киһи ханна баары уурар, хайда баары кэпсиэххэ сөп. Бу Шулов Николай Васильевич оҕолоро оҥорон биэрбиттэрэ. Бу манна оҥорон биэрэллэрэ кырдьык үйэтитиигэ дьоннорун биирдии дьонно манна оҥордохторуна манна музейга киирдэҕинэ үйэлэрин тухары манна история буолаллар буоллаа дии. Ол курдук холобура онтон аҕата дэһиитинэ киирэн буолбакка манна көһүүгэ сылдьыбыт кырдьаҕастартан эмиэ ылабыт бу Татьяна Ильич Шеломова Кини Булуҥҥа тиийэ кыһыл 16 аастаах кыыс көһүүгэ дьонун кытта барсан онно үлэлээн-хамнаан кэлбитин туһунан бу оҕолор эмиэ оҥорон биэрбиттэрэ. Бэйэ Гаврил Дмитриев туһунан манна эттэхэ өйдөөх аҕыйах матырыйааллаахпыт уойаха биһи маннаҕа Алаардаах орто оскуолабыт Гаврил Дмитриевич аатын сүгэр. Онон үгүс матырыйаал уонна Гаврил Дмитриевич бэйэ тутта сылдьыбыт маллара, аһаллара барыта оскуола музейыгар бааллар. Бу оскуолаҕа оҕолорго оҥотторбут оҕолоро туру-туруора оҕолор оҥорбут стендэлэрэ турар. Гаврил Дмитриевич туһунан уруһуйдаабыттара баар. Уонна бу быйыл планшеты биһи сакаастааммыт оҕотторун ыллыбыт. Манна хаамай туга сыһыантара диэххэ бу Аҕа дойду сэриитин туһунан улахан хартыына оҥороллор. Онно бу артиллерия новочинан олорор Гаврил Дмитриевичка маарынныыр бу Чуйков сакааһынан маны киллэрэн биэрин диэннэр маршал Чуйков Гаврил Дмитриевич олорулла баар. Чуйков маны хартыына Гаврил Дмитриевич киллэртэрдим диэн биллэриитэ эмиэ кэлэн турар. Гаврил Дмитриевич буоллаҕына Аҕа дойдуга сэриилэтигэр барар өтүйдэ миһаллаахха барарыгар оны үрдээх ис хоһоонноох тойугу туойан турар. Ол тойуга суруллан турар. Манна аан аахтын дойдум диэн суруллар саҕаланар. Уонна сэриигэ барарба бу Дьонум алгыстаан бар дойдум ийэ буорум миигин курутан алгыстыы турун диэн тылларынан бүтэрэр. Бу кини ол тойугун сэриигэ барарга туойбут кыра оҕус эдэр тииккэ оччолорго тохтообут эбит эдэр тииккэ туойбут онтуота бу кини кэлиитигэр уонна бу кэлэр сылларга үрдээх улахан баараҕай тиит буолан билигин да турар. Таастаах Хайылык диэн кини дьоно олорбут сирдэригэр. Уонна манна бу көргө курдук кинилэр ханна сылдьыбыта, дьону туһунан барыта манна баар. Аны ким манна интэриэһиргии дьонно билэн туран музейга кэлэҥҥит көрүөххүтүн сөп. Атын да сиртэн кэлэн көрөллөр, Тулугуттан, оннооҕор Тиксииттэн тиийэ кэлэн көрбүттэр музейбытын. Манна буолла бу муннук көһүүгэ сылдьыбыттарга аналлаах музей. Уонна муннук буолар. Манна буолар бу Попов Сааба Саабыч билигин музейга баар уола. Ол уола бу манна аҕатын дьонун туһунан эмиэ бу бу оҥотторон ыыппыта быһыйдар. Манна били аҕатын аҕатын балтын туһунан бу оҥорбуттар. Ити курдук атын тэһиккэ олороннор дьоннорун манна аҕалан оҕолор аҕалаллар. Бу Николай Варвара эбэтин туһунан. Эбэтэ бу Чыаппараттан төрүттээх эбит. Кини буолара көһүүгэ барама кэлэн иһэн Намҥа хаалбыт, оттон кэлин Тулугуга киирэн олохсуйбут бу дьиҥнээх хаартыската бу баар. Бу кини төрөөбүт дойдутугар кэлэ сылдьыан наһаа баҕараҥын биирдэ манна кэлэ сылдьыбыта. Ол кэлбитэ оруо түбэлтэлээх уоппут нэһилиэккэ уоппут баран хаалбыта. Иннигинэн кэннин бу харата бу илдьэ сылдьыбыт үйэм тоҕо илдьэ сылдьыбыт чаһыыбын диэн бу чаһыытын ыыппыт. Ити курдук дьоннор дээн уруккуларын сыаналыыллар, ахталлар уонна ол туһунан араас материаллары ыыталлар. Бу биһигиттэн көһүүгэ барбыттар, биһигиттэн үс холкуос көһүүгэ баран турар Жданов, Чаачыгай, Новорошилова холкуостар көһүүгэ баран тураллар. Онно хас да төгүллээн устуу буолан турар, борохуотунан, республика тэрийиитинэн. Онно онно биһи дьоммут кэлэн Кэбээйигэ, Булуҥҥа тиийэ уста сылдьыбыттарын сирдэринэн биһиги нэһилиэктэн представителлэр баран устан көрөн кэлбиппит. Аны киһитэ тиэмэтин хаалхаатахпытына бу армия айдыбыт Протояков көстүүмүн дьоно аҕалан бэлэхтээбиттэрэ. Бу саамай абыраллаах оччолооҕу телегрейка билим маннык телегрейка дэкэдэ музейга эрэ көрөҕүн. Бу биһи оҕолордоохпутуттан хойукка диэри олох таҥнар таҥаспыт саамай киһи сөбүлүүр сылаас таҥаһа буолар этэ. Бу холобура былааҕыттан сакаастаан ылбыт солдатскай таҥас бу тура бушлат. Манна бу Алаҕан нэһилиэтэ улахан сэриигэ сылдьыбыт уонна биһи бөһүөлэктэн аан маҥнай Кыһыл Сулус уордьаннаах Оконешников Семен Николаевич олорор. Кинини үйэтитэр сылтан кыыһа бу маннык тыысталары Аҕа дойду сэриитэ кыттыбыт дьоннору булбутун маннык оҕуруо инньэ бу цементнэй былаастаах Аны оҥорон, маны баатын бу площадка манна оҥороммут аҕа дойду иһигэр кыттыбыта аныаха диэн баҕатын туһунан оҥорон аҕалбыта бу үчүгэй. Онно манна бу кини туһунан кинигэтэ баар. Биһи бэйэбит баҕабыт санаабытынан бу киниэхэ Оконешников Семен Николаевичка памятник тоҥорбут киһи диэн аныыбыт. Дьону кэлэр өттүгэр ситэбит туһуохтуу. Музей үлэтэ хаһан да бүппэт, салгыы бара турар. Үйэттэн үйэ тухары оҕотугар эбиллэн баран иһиэхтээх. Аны бу эмиэ сакаастаабыт офицерскай шинельбит турар. Бу маннык бу саҥатык соҕус үчүгэй көрүҥнээх. Бу Гаврил Трофимович Протоякнов бу кини өр сылларга элбэх сылларга манна Сэбиэт председателинэн, холкуос председателинэн, солбуйааччы председателинэн сүөһү үлэтигэр даҕаны биригэдьииринэн да оннук сельсовет председателинэн үлэлээбит бу биир эмиэ биһи элбэхтэ ахтыллар нэһилиэкпит элбэхтэ ахтыллар кырдьаҕаһа буолар. Кини сэрииттэн араанньы буолан төннөн кэлбитэ ол кэлэн диэри дойдутугар ол салайар үлэҕэ күүскэ үлэлээн киһи буолар. Бу эмиэ ол былааҕыттан сакаастанан кэлбит көстүүмнэр. Манна биир экспонатынан буолар бу сыаннаах өйдөбүнньүк баар. Оконешников Николай Иванович диэн лампаарка олорбут киһи Аҕа дойдуга сэриигэ бэбиэскэ тутама барарыгар бу мас чымадаанын эдьиийигэр хаалларбыт, уонна кэллэхпинэ бу малбын бэйэм ылыам диэн. Ол гынан баран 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 баара оҕо балтараа ый буолан эрэ эһиги хонуутугар охтубут. Ол туһунан дьоннорго биллэрии кэлбит эбит. Ити курдук дьэ биһиги бу Аҕа дойду сэриитэ көһөрүү кыттыылаахтарын туһунан матырыйаалы салгыы хомуйар хомуйабыт, биллэн турар, уонна күүскэ үлэлии сатыыбыт.